Ja kun otan, joo. Tahvat mintoksida. Tähendab üks. Üks tahab mintoksida. See on see sama, kes põngastamise ajalgi kuri oli. Ehk siis number üks. Ma võtan selle ühe enne juba ära kinni kui. Ja ma pean enne natukene siin ennast kõik. Võtaks ta enne kinni, kui ta kui ma midagi ootan neile peale panen. Lihtsalt teiselt poolt saab tõmmata siit üle. Võta Ain aga. Ain, näita, kus see Ain tuleb. Näita, kus see teen tõis on. Ja see on samas lähedal. Ärge sinna kõndige. Tõmba, ma hoian tõmba. Yeah.
Ei, siellä ei ole mitäänkin se. Siellä ei ole vielä esimerkiksi täällä. Ei ole. Tämä köi. No selles mõttes, et ma köi, see seljakott jääks õigesse kohta. Nüüd, hoia nüüd, paigalt. Nii nagu rõngastamise ajal on, saab alguses kotti see kõige agressiivsem. Kõige see kotti panek ei ole enam ühtegi nii lihtne. Niin, lase järki. Ma veel ei tea, kui järgi mis pole käes. Aga noh, natuke veel. No nii. See ei tule mind siit lööma üldse nohvaga. Siipa teillä löyvät kõik päris valusti.
suuremat seljakotti ikka vai? Niin, võib alla lasta. Võib alla lasta. No, mütsi jälle kasvab, jah? Mida? Mütsi jälle kasvab. Mütsi? Jah. No, mul on peas. Ei, kallikama. On, siis siin selja... Vaatame, siin seljakotti taskus, äkki alumis. Okei, okay, jätagi nii. Okay. Ma lähen pesa peale, võibolla ta on ta sealt panna. Siin rippuva peale on väga vastik panna, ta läheb eest ära kogu ajal. Mm-hmm. Aga tegelikult mina küll. Pärast saadki kala ka siis ära üles, pärast ei peaks jamama. No. Kus see nuga jäi? Mis? Kus see Viktori nokki nuga on? Ma loodan, et seal kastis. Kolm on siellä. Ympär kolm on. Rahulikko mä oon nyt raako sinne. Thank you.
kanta. Kahe kuule rõhkus kalas. Anna järgi rõh. Anna järgi. Võid vist lahti lasta, ma panen sinna. See on nüüd kõige tagasi hoidus poolt. Mida? See oli teine poeg. See oli teine, jah, mis sa alla saad? Aha. Thank you.
pange teine täisipidi. Järgmine poeg pange täisipidi. Järgmine poeg pange täisipidi seljakotti. Alamõõdulised ja luu puru. Inspektsioon tuleb siis. Ma arvan, et need on inspektsiooni käest saadud. Seire püüdki. Noh, lase natuke järgi. Nüüd panite õiget pidi. Ja? Nüüd panite õiget pidi kotti või? Ja, me panime teist pidi. Urmas, lase kotti alla. Ootame. Et ma lasen kotti siis lahti, eks? Jah, jah. Mm-hmm.
Üllataval kombel teie info vastas tõele. Kõigepealt läheb seljakott alla ja võib-olla tuleb ka seljakotti omanik. Mida? Ei midagi. Peab korras olema, ma loodan, et see number 1 nüüd ja sõrku teisi ära. Sa sordis. Vaata kaamerasse ja lehitse. Kuhu? Vaata kaamerasse ja lehitse. Ma ei küüni enam. Okei. Ma toon juba all. See on nagu vastu, et väga ei ära, et või roosti.